Merge greu mie, măi. Dar nu erai conectată la mine. Ești conectată la mine doar. Da. Da. Hai, ieși. Dar dă-l în sus, nu ăla. N-ai cum. Pam, pibiridam, tibiridibidibididam, tibiridibididam. Viața îmi merge greu. Dacă nu desconectezi de la internetul meu și rămâi cu internetul tău. Așteaptă-le. Kill party. Mira, stați live. Ora. Vezi? Și acum eu întorc telefonul și văd. Fii atent ce frumos se vede. Și ce pasă? Nu pasă nada. Se vede Vezi? frumos, ok? Se vede frumos. Hola. No, vas a frenar un poco, ok? Sau vrei să-ți fut un șut să zboare Iar oglinda? vorbești prostii. Acum ai fut un șut și zboară oglinda. Nu mai vorbi prostii. Eu nu mai vorbesc. Nu mai vorbesc. Eu nu vezi că nu para. Pam, tabadadam, tabadadam, Abține-te. ¿Y qué pasa? ¿Alguien está viendo o no, no? No, estabas tú antes. Bună, dar trebuie să opresc ca să-i anunț pe aia pe... Era. Tenemos musiquita y todo. ¿Puedo poner esta canción? No me quitas derechos de autor. No tengo derechos de autor. Am coborât, da. Ia intră acum la tine să vezi dacă se aude cu muzică cu tot. Bahul, degeaba bahul. El tot așa o să se audă. Poftim, eu am bahat. Ah, mira, está Ana, cu Alfa 2. Alfa Charlie Victor, está Ana por ahí. Está dando likes, mira. La baja, ya está, quítalo. Yo voy a subir un poco el volumen. Peña, va a dar la vuelta al móvil para que me vea yo también. Toda la piña para allá, mira. No para de darle like. Que me pare eventual. Rock FM Motel con Rodrigo Contreras. Hola, os he puesto Rock FM para que no os quejéis. Musiquita y todo.
¿Qué haces tú, señorita? Mira esta piña adelante. Vamos a ver la fogata de aquí, en Zornocha. ¿Pero qué vamos? ¿En el lado o en el lado de allá? Va para allá. El viento va para allá. Habrá que ir para allá. Si lo hacemos con el estado de salud. Hotel, habrá que ir para allá. Si lo hacemos con el estado de salud. Bueno, Peña, he parado la música. Con el estado de salud. Bueno, Peña, he parado la música. Cabeza un bombo. Un bombo. Me voy. Es un bombo. Estoy transmitiendo en live. Ah, ya, voy. Vamos, Peña, he parado la música. Cabeza un bombo. Un bombo. Me voy. Es un bombo. Estoy transmitiendo en live. Ah, ya, voy. Vamos. San Juan es aquí en Zornocha, pueblo sin ley. Zornocha, Morevieta Chano. A ver dónde va esta peña. No, vamos para allá, que el viento va para allá. Y el humo va a ir para allá. Habrá que ir en el otro lado, ahí, en el lado de allá. Pues venga. Venga. Estate cerca. Est-ce că trebuie să mergem în Parc Island tocmai. Mergem? Si. Hai, iubita, mergem în Parc Island. Da, că eu vreau, hai. Da. Noi trebuie să stăm în punctul ăla. Îți vale. Hola. Stai să vedem cum trecem. Pues mira, así de bonito. Hai, señorita. E bine, Da. Să vedem cum trecem. Pues mira, así de bonito. Hai, señorita. e bine, Da, da. Acolo unde furgoneta e. Claro. Encima. El humo va para allá, sí. Claro. Că bate vântul din partea asta de aici. Așa stăm perfect. Aici nimeni nu stă. Exact la furgoneta aici. Vamos a ir en este lado porque el viento va desde aquí para allá. Y así para que tengamos el viento de espalda. Aquí tengo la mitad de aquí son rumanos, que sepáis.
La mitad de la peña que veis por aquí, que sepáis que son rumanos. Parecen majos y todo. Mira, mira, hay sitio, mira, hay sitio libre, mira, mira. Y el humo va para allá, perfecto. Sí. Pero es pronto. Vamos aquí, ven. Vamos aquí, ven. Mira que están todavía echando el combustible. Están ahí con el combustible, gasóleo y todo esto. Mira. Ya está encendiendo, ya. Venga. Ay, vamos a hacer un poco de zoom. Hala. Mira la peña cuánto hay aquí. Mira, que uno ha dicho que habrá que saltar por encima de la fogata, sí, saltar con la escoba por encima. ¿Cómo te vas a saltar si esto tiene 20 metros de un lado a otro? Y encima que han puesto una valla que no se puede pasar. No sé si está Nena por aquí, Pedro creo que está, y Ana está también. Mira, aquí está Udalchangua, Policía Municipal de Zornocha. Ay. Y mira. Ay. Y mira. Tenemos aquí la gente de la ley. Y mira qué bonito. No, que estos sí, estos son buenos. Hay otros que son malos. Hay otros que son tontos. Pero estos hoy no son tocado los buenos. Y aquí mira. Y mira cuánta peña hay aquí. Mira. Son tocado los buenos. Y aquí mira. Y mira cuánta peña hay aquí. Mira. Mira la peña. Ahora sí, la peña que está ahí. Mira. Mira qué bonito, hola. No sé quién está ahí. Ah, Nena ha dicho hola, nena. Y no sé si está Pedro y quiénes más están. Ana veo que está por ahí y hay más usuarios. Pues esto, veréis ahora qué fogata, ¿no? Ahí han ido con los sobletes, le han echado un poco de combustible. Aquí está toda la peña. Y aquí está mi chica. Y aquí estoy yo. Ya el calorcito ya lo noto hasta aquí, ¿eh? Y mira cuánta peña hay ahí. Mira. ¿Tú quieres salir en el vídeo, en el live? Mira. Ahí. Luego lo subo al canal y todo. No le puedo grabar a la gente, porque claro, está en ejercicio de su función y eso y no. Mira. Hola, tú. Estamos en vivo, mira, hay peña desde Palencia que nos está viendo, Hay gente de Palencia, hay gente de Bilbao. En vivo, mira, hay peña desde Palencia que nos está viendo, Hay gente de Palencia, hay gente de Bilbao. Toma tú. Ya el calorcito, venga, a quitarse la ropita ahora. Venga, a quitarse la ropita ahora. Mira cuánta peña hay tú, mira. A ver, en Bilbao esto se hace. No sé si eso se hace en Bilbao, pero
Mira, mira lo que hay aquí. Mira, espera un poco que todavía no he encendido, ¿eh? ¿Qué? Con los amigos, no con cámara, con los amigos. Con los amigos, sí. No hay cámara. ¿Qué pasa? Mira. Mira, deci au aruncat lumea scrie din timpul, da, scrie bilețele cu ce vor să plece malul din viața lor. Nu mai vreau să mă duc olimpice. Mamă, dar ce căldură! Mira. Venga, vine și tu aici. Espera, perdón, que hay gris. Mira, aquí está la juventud. Ay, ay. No. Hostia, qué calorcito, ¿no? Ah. Se nota el calor hasta aquí, ¿eh? Ah, mira, hay gente de Rumanía que nos está viendo. Salutare, salutare. Colegul Yankee Oscar 3, pardon, Yankee Oscar 5, Oscar... Macedon. Ceadă răi. Zile, ceadă răi. Salutare, salutare. Suntem aici în Amorebieta, e un sat lângă Bilbao. Un sat de, cred că 26.000 de habitante. Și asta este o tradiție în noaptea de San Juanes să arunce toate relele pe foc, să zice. Bueno, he dicho en rumano lo que es la tradición de San Juanes, porque hay gente desde Rumanía. Hay gente desde Rumanía viendo el live. Hay gente desde Rumanía viendo el live. Pero mira cuánta piña hay ahí, ¿eh? Mira, mira, mira. Eso decir que estamos grabando con el buque insignia del iPhone, el iPhone 16 Pro Max. Madre mía, se nota un calorazo, chaval. Mira, la peña ya está apartándose ahí porque va demasiado el fuego para allá. Va el fuego, el viento para allá. Es que quema, ¿eh? A ver quién se atreve a pasar por encima del fuego ahora. Que no sé cuál decía que habrá que saltar por encima del fuego. Sí, los huevos. No se puede. Habrá que traerlas uno para acá un poco, ya está. Ay, ay. Le habéis metido bien de combustible. Este mucho calor este año, no sé. Buah. Mira cómo se ha apartado la peña. Mira, mira, mira lo que hay ahí. Mira, mira, mira cuánta gente. Y no se puede estar, tú. Te quema la cara. Han tirado una pelota, mira. Han tirado una pelota. Miguel, ¿qué? Mira cómo se ha apartado la peña. Ponte detrás mío, si no, ya está. Escóndete en spatele meu. Hostia, qué calor. Más atrás si quieres. Venga, más atrás, más. Más atrás. Más atrás. Mira, mira. Trebuia să arunce niște spray-uri înăuntru ca să înceapă acum. Bum, bum. Watch out. Mira, mira.
Tú sabes cómo quema esto, madre mía, chaval. Me está quemando toda la cara, Oh. Ah, el compañero de Rumanía ha dicho que da, cunosc. Foarte mult. Salutare, salutare. La focul de amore viața. Está oliendo la ropa a planchado, Salud, salud. Está oliendo la ropa a planchado, mira, mira. Las llamas llevan como 10 metros de altura. Parece que no, pero me cago en sos, mira. Me cago în sos. Me cago en sos. Chaval, ¿Qué? merge Ven mai în acasă. spate, ven. Ven, más, ven aquí, ven. Ven aquí. Nada, ven. Uy, te quema. Es que quema toda la cara, tú. Nos hemos apartado un mogollón, mira dónde están las vallas. Y es que no se puede estar. Oh. ¿Dónde? Vamos un poco más lejos. Demasiado calor, ¿Están bien hechas o no? Eu vă pup o seară frumoasă, nu mai pot să mai stau, că merge și asta telefonul în mână. Hasta la furgo está caliente ya. Joder. Amânar. Iarba la foc, verde. Va, no pasa Mira. nada. Sí, pero que ya. Mira cum quema. Vámonos más lejos un poco, bien. Este año le han metido bien de combustible, mira qué fuerza tiene, Mira, fogata. ¿Qué? Triste. Ya. Un poco sí. Vámonos más lejos, que viene, ven. A ver dónde están estos, a ver, que se han ido para allá, ven. Ven. Vamos. Viene, iubita, viene. Viene rápido, que viene mașini, viene. Mor de față! Mor de față! Hola, señor, ¿qué tal? E prea cald Hola. acolo. Demasiado calor. Mira, toca el iPhone. Nu, că nimica, ¿qué? De ce? E mașina lor de la ăștia, de la ayuntamiento, care ei se ocupă cu stingătoarele, cu astea. Au stingătoare, au de toate acolo. Da, pe acasă, Ai văzut că au furtuni cu apă. Au furtuni cu apă de la... Dar nu mai... Băi, ce arde acolo când stai aproape? E aici să nu simt. Mira con Luca. Mira cuánta peña hay ahí. ¿Quieres una foto con Leila? Venga, ponte con Leila. Mira con Luca. Pero mirando para acá, Luca. ¿Y aquí qué pasa aquí? Perdón. ¿Y aquí qué pasa? Tap-tapări. Tap-tapări. 1800 sau cât înseamnă? Și asta 1 ce e asta? Că unul îți dă non-stop. Sau ceva de genul, nu știu. Vale. Trebuie, da, să bucur trebuie. Oameni cei care... Dar ce După aceea luăm jar de acolo pentru la ciretă. Venga, puedo ser închei, ¿no? Le dice que ya está corto. ¿Cuánto tiempo llevo? ¿Dónde pone el tiempo? Dar nu-ți arată. De jumătate de oră de când am venit. Da. Ai media oră. Vale. ¿Qué? De aici. Închis? No, deja. Ceva, că nu prea mai... Un rato todavía, que hay peña mirando. Hay o gorrita aici. Aia, asta e. Am mobilă scumpă și aia... Ah, pe aici aveai un fermoar aici. Da, de lângă fermoar. Ah, vale. Dă pune sigură, eu mă găs sigură la casă. Ya esta peña, cortamos, ¿no? Vamos a saludar a la gente, a ver. Y cortamos, un momento, a ver. Oh. Ya está, chiquillos, venga.
Hasta la hierba verde ha empezado a quemarse, mirad. Vamos a hacer un poco de zoom. Mirad, mirad. Hasta la hierba verde se ha secado. Ah, ¿qué he hecho aquí? Ai mărit prefat. Y ya está. Eu nu me voy a mover. Du-te mici de boboc. Uite acolo, după copac, uite. Oye, hombre. Nimeni nu se uite cu tu. ¿Qué? Toată lumea se uită acolo, la foc. Saca-l, uite. Nu, are drum acolo. Aia, afară. ¿Qué? Venga. Venga, chicos, adiós. Gracias por estar aquí con nosotros. Hasta otro día. Adiós.